So pretty. So like a full moon, so maybe it's like a concession. Yeah.ถ้ามีอีกนะคะเรียนแจ้งได้เลยนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะอย่างที่แจ้งให้ทราบนะคะว่ามีเพียงรอบเดียวเท่านั้นนะคะกับการมอบรางวัลพิเศษนะคะจากนั้น15หมายเลขค่ะก็จะหมายเลข9แล้วก็หมายเลข18นะคะ เราก็มองกันครับ Is that it? Is that the truth? One second. Look to the side. Auto jest saturacja, nie brakuje. Bardzo. Go. Kan vi så i väg? We trust you.
After that, the temple will close, and we kindly ask that finish lighting the candles. We will give everyoneมาวันสวดมนต์ข้ามปีแต่สวยวันนี้ท่านไปบันทึกภาพทางซ้ายมือมุมซ้ายมือก็ขอความกรุณาท่านทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศอยู่ข้างล่างซึ่งก็จะ Look at the people also. Don't worry, I'm not. The fruit is this, okay? And then, if you squeeze the lime juice in your soup, the leaf is big, double leaf like this, okay? And then how you gonna know? Can use the leaf, okay? You can. Anyone? Would you like? No worries. Okay. I thought you'd take a picture. גונה חשבתי. 1, 2, 3. אבא, And finger root, okay? So we're gonna put 4 of them in the mortar. 4 of them in the mortar. Next, on your tray. All in. דררו, נפתחו שני אקאונט here. But isn't it fun? We're gonna have pad thai. Thank you. It's finished. We're gonna start to seasoning. Okay, a little bit of oil for the pan. Okay. We put shrimp in, okay, or chicken, okay. Another side. Okay, so if your shrimp is all